what's happened when we left Nema. Because it's very historical. It's not